Long skul kalenda we Ministri blong Edukesen hemi putumaot, fes tem hemi stat long namba 5 Februari kasem namba 3 Mei. Seken tem hemi stat long 20 Mei kasem 23 Ogis. Mo namba 3 tem hemi stat long 9 Septemba kasem 6 Disemba. VBTC News hemi toktok wetem Daerekta blong Education Service mo hemi talem se evri prinsipal, tijas mo staf oli sud stap long skul long namba 22 Januari blong pripea. Fulap taem ol tijas oli no komplitim ol curriculum coverage long skul bifo end of year, and so hemi afektem preparesen blong ol studen long ol external examination, and so hemi afektem kwaliti blong ol examination result hem taem hemi kamaot. So hemi very important blong yumi wok tugeta so that ol pikinini oli prepared, schools are prepared, teachers, you are prepared, your scheme of work are prepared, your lesson plans, so that students are taught in time, are prepared in time, and then taem examination taem hemi kam, yumi fully kavarem ol curriculum i sapos blong be completed for the year before ol studen oli stap sitim ol examination. Daerekta Lapi hemi talem tu se bifo skul hemi stat, bae Ministri blong Edukesen hemi wok klosap wetem ol provinsel edukesen ofisa blong oganaesem ol temporary learning shelter long ol skul we Cyclone Lola hemi damejem ol. Plis, mi wantem plidi go long ol principal education officer long ol various provinces. Yu wok wetem ol principal blong schools we long provins blong yu blong gatherem ol up to date data blong ol skul about damage, so that Ministry of Education i save preparem ol respons blong sapotem ol schools ya. Hemi talem tu se timwok blong ol prinsipal, tija mo ol staf hemi impoten long ol kaen iven olsem. Patience Mawa, VBTC News.